Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mbola tsara tsika jiaby vahoaka malagasy tsankagnavaka. Nakatima toujours fagnambaragna raha mikasiky atsika zanakan'olo avy agny amin'ny faritry. Atsika boka tena misubira io discrimination io amin'ny tanànan'i Madagasikara io, atsika zanakan'olo avy agny amin'ny faritry. Fotoagna ty baka fa fotoagna fitakegna ny fahamarinana. Fahamarinana zay fagnovoagna rafitry. Aroe rafitry andeha io. Centralisé ou décentralisé fédéralisme zegny. Fa hitatsika koa moa raha valimanagna moa agny fa mangodohodo. Ary colonel Patrick koa moa agny fa mangodohodo. No nino? Parce que fa maro olo mifoha zegny amty rafitry fédéralisme ty. Bon, izy maro volaindreo zay mbola tsendrike parce que za boka fa misy expérience amy tanindrazana misy antena amy raha politiky. La olo raha valimanagna igny fa nagnodikodigny vola-panjakana tamy fitondrasana anazy igny tamy tanàna io tao. Namotiky société jiaby natanjaka tamy tanàna io tao. Napiakatra société nazy izy. Mbola izy koa zio mipody mandeha magnano manipulation koa amin'olo avy agny amy sisiny tany fanorobatiny igny agny. Aminaka société ny laolo io tokony ale amy fanjakana mihitsy vola société nany agnabiafagna société ny robatiny jiaby igny. Regny nge tsy olo nazava tamy pouvoir teo, olo nangalitra regny, olo nanao risoriso. Raha valimanagna foy be ny fagnodinadignina vola-panjakana tamy tanànan'i Madagasikara io, c'est le commencement. Ary namotiky société jiaby tao, namono atsika avy agny amy sisiny tany. Ary namono zanakatsika koa surtout amy tany navaritra io zala maro liona latsika raha valimanagna. Exemple amieko atsika araiky. Ataova zegny hoe Zafalbert na hoe président avy amitsika avaratra ao nandeha namonomono zanakan'olo ny Tananarivo ao. Izy koa mbola mavita mandeha magnano propagande Tananarivo ao nareo ke. Izy koa tsy voatifitra nareo Tananarivo ao, nareo vonendreo Tananarivo ao. Atsika zay la tsy razinamboa fa razinan'olombelogno. Lion'olombelogno lion'ny raha latsika jiaby na latsika ny raha valimanagna io tamy tanàna io tao. Olombelogno rô, niady fédéralisme rô. Niady zay mba hoe mba ho avenir ny taranikandreo. Ny vonegna tsy amrariny. Raha valimanagna tompiny raha zegny. Regny zanvela mitsy mandeha amitsika ao mandeha mano propagande que le bienvenu. Non, il n'est pas bienvenu amy tanàna io ao. Arô namany miaraka aminazy amy tanàna ao tsy lovanareo maso. Mais c'est un criminel. Maro lio namatsika nalatsika an'reo io amy tanàna io ao. Ary zanagnanareo piqué, izy koa reo hitanareo manifihetsiky ratsy amy tanàna io ao. Fa reo c'est un criminel. Ary fomba fitondrasan'reo izy amy fivavagna. Faire attention. Fa tsika ao baka maro sika olo amy finoagna anany. Tsisy olo manakinanao zegny hoe amy finoagna. Na chrétien anao na musulman anao. Fa aoka kosa anao agnatin'ny finoagna igny, tsy andeha manipulendreo andeha contre raha alanao io. Parfois boka agnatin'ny finoagna io ao, manipulation mandeha. Par exemple, agny misy zo masty ro évêque abo agnatin'ny politique abo ao, tsy hainao, mano franc-maçon-ndreo io ao, manipule ro madiniky aby ty ato mampiady entre atsika ampirahalahy. Parce que malaky amindreo midriky amy religion. Tsy religion zegny andeha melogno taranakatsika amy tanàna ao fa fitambaratsika. Tambatra na musulman anao na chrétien anao na bouddhiste anao na ino fomba anao, tsisy olo mikontra fomba ataon'olombelogno. Rendez-vous tsika agny amy Ragnahary agny, point barre.
fa anao koa nandeha ny manipule andreo amin'iny religion iny nandeha ny contre namanao ty parce que zay misy raha mitanana amitsika Diego io boka misy sasa magnavakavaka hoe ty musulman ty zegny hoe nino amy tanàna io raha zegny raha misy amy tanàna io parce que nino loha mbola montrika oleky mitamatra io tsisy resaka hoe religion zegny mitamatra non mandeha miaraka amindreo manipule reo miresaka religion aby regny agny ro io amizay afaka vagnany musulman atao zegny aty ary nino contrena musulman hazala tanànany Madagasikara koa mandeha surtout faritanin'Ankaragna io tanin'ny Islamo tanàna io Ankarabe aby ro jiaby Sakalava jiaby ro Islamo ary Silamo tsara ndraiky nandeha nagnasasa fomban-drazanandreo na very ro jiaby io na Silamo parce que Silamo nagnaja fomban-drazanan'olo tamy tanàna io to izy io ty navy anareo ao mandeha mideteste Islam sasany navy ao anareo mandeha mipetraka amy tany misy Islam ke io ndray koa anareo mideteste Islamo tsy andeha hitady hady fekina zegny anareo amy tanàna io donc izy koa misy raha zegny ambilamy koaigny miara amizay atsika fa tsy religion zegny raha religion zegny après tsika koa fa mitana état fédéral zegny isika olo magnano finoagna anany finoagna tsy entigny mandeha ndesiny mandeha mankahala namagna isika olo magnano finoagna anany hypocrite anao finoagna anao de merde anao amindranahary agny rendez-vous tsisy olo mavita amy juge anao mivavaka anao tsara tsy mivavaka anao tsara tsisy olo forchenao voilà isika olo magnaraka raha agnatin'ny lohany anao za zo Islam za mavozo ndragnahary za mavozo Allah zegny inaka personnel tianao tsy tianao fa zegny finoagnanaka Islam za matoky Islam voilà za magnatsa fomban-drazananaka za misy olobe nagnaboaka za amy donia respecteko fomban-drazananaka jiaby me finoagnanaka amin-dragnahary araiky fo même olobenaka jiaby jiaby na tokon-dragnahary fo finoagnanaka ndragnahary araiky Allah prophète nazy Muhammad fa za tsy mankala chrétien za tsy magnasa chrétien za misy avagna chrétien za misy anabavy chrétien za misy rala chrétien ino mandeha kongo andeha oeky andeha ndesiko andeha ankala chrétien mais amy chrétien misy raha zegny amy tanànany Diego io hitanao tsara biky magnaboaka mauvaise image no nino ro mila andeha isolelaka fo zegny amy ty club 48 Antananarivo ty hitana ty centralisme ty donc agny amy religion toujours manipulegna alohandreo loha babakindreo tsy mety mahay miova ao io hoavy raha valimanagna zao vola nangalarindreo jiaby agny amy coin agny andeha hiboaka andeha hividy ro amy tanàna ao mbola raha lantena foko andeha vidindreo amy tanàna ao andeha hamadiky tanàna io ao zegny raha tsara aretsika maso amy tanàna io azo very raha lahy mpamadiky le mahita masombola aby regny zatra minapotriky boka regny tsy andreo mahita fédéral koa manahazo atsika mitantagna raha atsika zala misy tsaratsara na atsika mitantagna raha atsika anao tsy mila mandeha misolela keky tsisy misolelaka zegny eky fa anao mitantagna anao mety mavita magnano société anao libre anao mitanindrazagna misy anao magnano raha ataonao mba fa anao fa iry raha lanao io mitondra io raha mety ataotsika koa zegny amy tribunaltsika jiaby mba disoanareo mba pitranareo zanakatsika niantra ao fa discrimination mandeha amy tribunaly mandeha paka amy lamairie raha zegny zao fa midriky parce que ino fa tsy olo raha zegny raiky amy tena mitana lamairie par exemple fa olo fa zanakan'olo avantany hafa par exemple izy mandeha miditra amy lamairie miasa antena anaovandreo discrimination noho ny amy nagnarantena par exemple amy tribunal karaha zegny olo maro raciste raiky amy tribunal ao ro mandeha mizaha agnarana anao ty agnarana ty Islam ty Comoriana ve sa inona ty ke le toetsaigny ratsindreo jiaby io zo ndesindreo amitsika Diego ao fa Sakalava Ankaragna na Antandroy na Antemoro tsara ndraiky nandeha juger amy nagnaran'olo agnatin'ny bureau fa raha fa tsy ro avy ao ampovoan-tany any magnano raha zegny anao tsy ady tiana anjanaka tanàna io Comorien zay ndraiky koa Madagasikara koa presque lily araiky lily hela kilany Madagasikara io c'est normal ro io voyage le traila Comorien aby io tamy tanànany Madagasikara io nanareo mbola tsy hainy kinavy Madagasikara io karazagna merina zegny Comorien fa miditra amy tanàna io ke donc Comorien miderange anareo anao ko andeha nanjanaka fa anareo Comorien tsy raha andeha mbanimbanianareo Comorien boka misy loha
Koa moa remboka tsy raha magniky andeha mbanimbanianareo io. Donc tsy tianareo. Fa nareo koa tia andeha mifamarinina amin'ny tanànan'i Madagasikara io, nareo tsy olo andeha avokavahanareo amin'ny tanàna io parce que anareo koa tsy topitany, olo ampiavy an-tany hafa, tsy mahita anareo fa Madagasikara, Afrique na manipulenareo nino ma tsy te histoire atsika amin'ny réseaux sociaux hoe anareo razanan'olona avy teo, non. Tsy sandra anareo ma voa manipule histoire-ny Madagasikara io, impossible. Madagasikara c'est continent africain fa tao tamin'ny tanàna atao nareo navy tao nidriky boka tagny. Tamin'ny tanàna Timor tagny, mbola nisy mifampiady koa nareo tagny. Anareo miprofite amizay, entre Timor nisy problème, nandeha nalainareo parti frère-andreo, niady frère-andreo, jusqu'à nareo niady na jusqu'à mpivoan-tany. Zegny avenareo mipetraka mpivoan-tany. Donc to nareo tsy tarany Kavazimba. Histoire amin'ny Vazimba zegny apitranareo mikoaigny fa zegny tsy histoire nareo. Histoire nareo vraiment tafara. Donc aza fagnambanimbana antsika samy malagasy fa tsisy olo tsy mankatia anareo fa anareo magnano raha tsy manjary amin'ny tanànan'i Madagasikara io ary tsisy hegnatra. Tsisy hegnatra mihitsy mivolagna amin'ny réseaux sociaux. Fa olo koa fa mivolagna aminareo sasany mandroto hoe zinga ave tsy tia merina. Anareo magnano raha tsy manjary olo ka anareo tian'olo. Ary raha io to nareo association mihitsy hitambarana. Anao tsy mahita merina andeha vote olo côtier zegny koa hoe andeha hagnano candidat. I tsy maintsy mivote merina karaha ataony fo. Kanefa ndraiky côtier magnazava misy mazava fo aminareo, mbola mivote fo olo aminareo. Tahieta vato nazahoany Andry. Diego nazahoany, Mazenga nazahoan'reo, karaha zegny raha valimanagna. Côtier jiaby regny nivotereo. Azova amizay rasiste amizegny, tsy anareo boka mampivoan-tany. Anareo rasiste amizay. Jo olo mitaky fédéralisme mba hitantagna raha andreo. Anareo manakatsakana commence mandeha manipuler colonel Mikael, io fo colonel Babaki iny koa boka tsy colonel Patrick iny tsy hainao iny. Magnagna laolo iny boka le iagnany officier jiaby nivoneny tamin'ny l'hôpital izy niasa io to. C'est le karma magnagna izy ary jo io. Io tsy raha fampody afara eky izy ary jo. Izy jo entre la prison ou voilà la mort. Parce que c'est pas un bon colonel ça. Retsy colonel mankasitraka état fédéral rehefa mankasitraka état unitaire parce que zatra miprofite olo avy agny amin'ny sisiny tany. Ary colonel napiapiakariny grade regny aminaka. Za matoky la source ny fatesany titre baka amin'ny laolo colonel regny parce que reo responsable grand hôpital militaire atao. Voilà. Zegny zala afatra alefako amitsika. Zany kan'olo avy agny amin'ny sisiny tany ke mba mifoazy eky atsika zala fa. Izy koa zala donc tsy nahazo état fédéral ty amty za ndraiky mamafatagna. Tsy sana koa za mivola kabaro momba politique ty. Haiko fa atsika zegny avy amin'ny sisiny tany donc fa haiko fa tsy mankasitraka mihitsy zegny avenir antaranakatsika. Ino ma raha azo atao? Isika olo managna choix nany. Koa tsika mafanidrika amin'ny choix zegny amin'ny l'enfer, fa izy igny edy choix esclave tadiavitsika igny edy baka akory ma atao? Antena tsy andeha tananareo vozogno hoe ke avia fa voneko anao koa tsy magnano état fédéral ty. Non. État fédéral io zegny avenir ho antaranakatsika jiaby, hitambaragna moazo, izy koa moanao mbola velo eto ambony tany, un jour anao magnano merci aminay mitabataba isan'andra ty. Aminazy io. Un jour anareo jiaby magnano zay merci, au moins zay miala donia ty, miala ampé. Au moins rantadiavinay ty zegny mba nahatsara vahoaka zegny forantadiaviko. Antena miala zegny amin'ny donia ty zegny mba maro vahoaka ravoravo insha Allah ta'ala. Fa antena tsy andeha hiady hoe andeha hagnano adipoko andeha ty nino. Namerina anao mavita miaraka amin'ny côté miady ty état fédéral ty. Parce que ty raha mpiavagna tsika jiaby malagasy insha Allah ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahu ta'ala wa barakatuh.